Mia horni dam chini tam furo khwai Ratanpur bazar tila kami amsayo manja kha khorokni Hindustani bo tabu phayong draksa ote phaba phalo bongni nogo thangi mani kha gobangma kotra khalite injection bo khwai anti drugs committee rok secret information manai hordi pora romikha manjakna nimong engkha Anat Bagde te Sudir Bagde Anat Bagde nong parakai Ratanpur bazar tila engkai nong nimo Ratanpur khwai ni andaro engkai norok je mo mal phalai tongmani ba chawi tongmani busuk balok hasala ha bisi balok ya kho Korang kai sare boro maltu samnaro mung sare mo kotra khali ke tang hen narik ne ha almano naidi khwai Ratanpur bazar tilawo borong no Hindustani hino haipono borok jungbai no aboni bising pani ko bongni bisingo bo mo drugs habja drugs naidi kotra bangmani ehi omo tini mal mangkha tak koite baji dong 12টা hor 12টা baji dongo bong nogo phai mal mangkha 12টা 23 angkat ei sare mana kahabung nang kono mana mo ya kana bagai onek চেষ্টা করে গো maya ya kare মায়ের কথা menor abun bagai ko tak mana dino ektar je kali na suci dana ha na tamo ko thot bonongo ungkur kai ungku khajon kai iko mana amni bagai ganja tak nu acha ta mo ya kana bagai norok bai sab sab nangnai to जों बाय नोंना कितो टिकरे tekre nong ni nong borok sab prung ka norok no ई माथु बेकाली के बोनो नि tak bokung no acha तेरे के बोगा तो ini bokrok ti sari yar ki sari bokrok ti sari nai di khajani takukte bokuk song chini pura komori thanan lamao nai tongkha jong sabono asawi tongsinai bongni bisingo bo habjak nadi borok bo lomoi thinani lamao thang toka